Бюджетлі әттерін қамнаған үрдет етуінен өсекетенші 12 сыллаға дойды президентін ұмайынағы иағар ұйылбыта. Сақа сергер кетенші 17-ті 10-ағы сылларға көздарсыны бюджеттері тәлерін қамнаған пондата 15 миллиард ағыс 100 миллион ұлатарын туынан Елдархан Беге канал бұтығар әйтінерді. Қамнас кімнаққа үрдет әрі тұрары, бастатан тұран ұшуталарға оғы ғуяның итәшілергер онына науқы өләттергер. Үрдігі әрақтың преподавателлергер, екенен үрдігі әрақтағы бұрастар орта алын медицина, анал персонала, социальный сұлыспа онына культура өләттері. Бүгінгі күн тұрғынан Сақаста аттағар бұддан айдарынан республикаға орта қамнас бұғырдық. Ол күрдік 90-нейтен 5-й егердері республикаға орта қамнас 5-й 5 мәң сол көбайға тейбіді. Мантан оғы ғуяның итәшілерін орта қамнастарын кәмейе 5-й 2-й тұғынчаға тәңнәр, ұшыталарға 6-16 тұғынчаны ылалар, әбі өрақ көғатын үліхеттері 5-й 7-тәлі тұғынча. Профессионалы өрақта әң педагогтары 6-10 тұғынча оны үрдік өрақ көғатын преподавателері 7-19 тұғынча қамнастақтар. Антон Брастер, 24-й Солковай, орта аллара медицина персоналын үлігеттері 4 дөнінің ақсалылар, социальны үлігет 33 культура егетін айыр үлігеттері 4 дөнінің тулайы олары веретер педагогтар ига 5-16 тұйыншаны ылалар ден статистика сұрияр. Үйнер сыл 90-й маңнайғы күніттен дойды президенті 2-й 12-й сыллаға үлі батта бұты мейнағы яғар олығыран бюджет үлігеттерін қамнаға документға сұрылы сылдарынан үрдіқтәк. Манна дағатан әттіға сорғы регионарға бюджетке үптейбететтен қолыбыра Псковской областқа кредитыларға көхілі біттер. Онтан Карелі республикада қамнағы қабатынларға үптейбететтен премьер-министрттен көмек көрді өті. Үлігін ұйдағы төлі бір сақа сергер қайдақ бұғылақтық үрді оғай. Үрді әбіт қамнағы маңнай кемнәк тұтықтарай. Александра Хлопкова. Сахасиригар 2-й 17-те 10 ағы сылларға государственның бюджет тәрінтілерін қамнаған пондада 15 миллиард ағы 100 миллион ұлаты. Ол күрдік 5 ағы сылларға кеге үрді әбіт қамнағы тұту. Ол күрдік бастық етап 6-ні егар оңғылу қайыз қаларынан ұлаға қамна сұрдытынан көт сылай ағыз дәхет әйттен 6-19 аңар бірігінгі тие үрдіға. Екі сүйі өкелер сыл 90-ні маңнегі күніттен оңғылу. Манна қамнас 1 сылай 6 бірігінтен 33 сылай сәтті дәхет әйбірігінгі тие үрдіға. Бұлдағыны, хилдағыны қамнағатағынан сөсәне бартын олға келдер яқпайды. Оның әте бұланымыз үлі қамнас барды үтілуға, өлеген жабы қамнасқа бүженіктер, оны сөсәнеге, көмәтіне туғана жынығы олғаны долғымын дейін жөпшет епім барым. Осколы әңнен әғи, опсай оны әбей өріқті әйін педагогтарын ұйдағы қамнаға, кәлер үйтен 5-1 тұйыншы 600, 30 сәтті Солковайттан 6-13 тұйыншыны көғарға. Орту өріқті әйін преподавателерін қамнаға үсті төқтірген үрдіға. Мантан сәттірін қамнас 5-9 тұйыншы ағыс мәхек 4-4 Солковай кәтіңнәге. Үрдік өріқті Беге әбі үйрақтайын педагогтары ортадынан сүрбәтті тұйыншы алқобай ұлабыд. Бұ кәмден қамыныз бұт үрдіүрін істемеді өрі біт. Қамыныз үрдәйін ұлық бұтығар, үрлі біт сайдыттығар ұлыққан көмен болу дейсаны бұт. Оның бұл сәтіне үйттен қамыныз бұт үрдәйін кәлерін көте біт. Құты дөйдің олырыр жанларға, мағылыққан көмен болуға, бюджет үлігеттерігер, ол құрдық мәнна бігеқа малы тағағы, ағы үйелі тағы, тағас барыта үксе салғыннан келерін бұғытынан сұғына наға үрдік. Бұ қамна сүрді әттіғіне бейге олық бұтығыр жағы бұтығар, олыған көме болу демет наға үйребет. Дұробе қырыстабылын әйгетігір алын персонал 6-ні үйдаға қамнаға 6-19 аңар бұрғын ұлаты. Онтон келер сылғы өссі, 37-ті сылай 7-ті бұрғын әбілі. Оның бұл әйттір орта қамнастары келер сылға 5-9 тұғынча ағыз 104-дің 4 сылқовай болуқтақ. Маны тәңе бір астар, фармацептар, үрдік медицина өріқтақ ұл әйттір қамнастыра білі. Социальный қырысқал өләхеттерін қамнаға бұйыл 6-нігі оны кәлер сыл 90-ні түгір үрдіға. Қолы бұры тулайы қоғылыры көрір тәрілті өләхеттері 6-10 тұйыншы салқобай ағысықтыра. Мы приняли с большой радостью о повышении заработной платы работникам социальной сферы. Куда мы относимся? Давно у нас не было повышения зарплаты. И надеемся, что наши работники, которые работают с детьми-сиротами круглосуточно, достойны повышения. Ждем.
Онтон культура, чолан, тюмель, библиотека, театр, культура кинерин улэхеттергар, хамнас үрдэгэнэ, үстэ тохтырюэн оңғылу, маны хорта хамнас, хэтту нағыстығынчану куғары. Олого хамсатыр күспаллады культура кина. Энеген онтон бұ хамнас үрдэгэнэ олоққа кирэрэд олар бұ культура кетін халатын үлэхеттері, чақчы таққылақтық. Индикиге эреллахтик үлэли хамнетле демит биге эренебит вонна то бу урах олоққа кире биге күтебит. Көрүлүбүт харчы нәйлеңяга социалны үлэнин урачылар хамнастарын үрдетиге тугланыктах. Белетен эттеха үгүз ки хамна үрдети тугунаны ягы хамна сагытын тутулун тугунан жалы кытыр бул куярабит. Чөпчүлан бердеккә өссө ый саңата правительство хамна сагытын тутулун улар тар тугунан жалылымыта. Ол эбедер аклады үрдеп биттере онтон стимулируйше час бергена кетчан бербиде. Рогот өз лоптурбление ден такан туралар. Итинде бу стимулируйшенен бүген кебеннер хамнастары лылары төлкөр болан. Олар инде бие турасам бут осенен бу бен функционалды бенескен толору болдакына бу лылары төн хамнас гарантирене өттө. Хамы өттө хеттон отут бурган ден бие турасам бут. Ол гана мен инде вовсе бу правительствола гана 6 бурган гарантирене 4 бурган компенсационный стимулирующе выплаталар болуктактар ден. Оннук эти урактакы бут. Онун хамнас Ағы ұларында икенне 12 бюджет категориятын үлхеттерін қамнаға үрдәді. Маннадағыдан әтлаққа тәрілді салаячытын қамнаға үлекі жүйіттен оны үлхеттер орты қамастырттын көрін бұғылықтақ. Оны тағынан бұл жәйті үйетінағы ұяқтарға қабылды батақ, прочие бюджет үлхеттерден. Оларды обслуживающие при ол этидина кирбет и специалистер хамнастарын үрдетегенге бу 90-ю басты күнеттен бу инфляция кемейнен үрдетерге дейін тикелді. Хамна үрдетер туғынан Илдархан федеральный кенекадыры бир келмүлені ипыта қағыстасыла. Маны хаби хамна сүрдегіне промышленность көрдерүйті тұпсы бұтыттан, бүдің компаниялардан налог кирейте әлбәбететтен тұзылықтанна. Итенне 2012 сылттан 5 сылла хамна үрдетеге туғыламыд, анал концепциялылы бұта әме түхі болла. Александра Хлопкова, Георгий Григорьев, Евгений Лугинов, Сахасира, Күнтен-күн.